pero diving es tirarse de caballo y se buceo. First before we sail school diving. But carry on. And then we went to an Azteca temple near there. Yeah. Sorry? Hermes. Hermes. Say Hercules? Hermes. Yes, that's all right. Hercules is better. Hercules, He's got muscles. And wildlife movies, like all these Marvel Muy buenas, un gusto estar con todos ustedes aquí en el Cinematógrafo, el cine en la tele. Hoy nos visita un viejo amigo del programa, un cineasta portugués que personalmente admiro, se llama João Canijo. En esta ocasión se trata de hablar de un díptico, película que arrancó en Berlín, está acá en Viena, pasó por Montevideo, ojalá llegue a la Argentina. Una película que tiene un rigor formal pocas veces visto o que pocas veces se ve en el cine contemporáneo. Y de eso vamos a hablar, de la decadencia, de las vidas fallidas o vidas rotas y cómo filmar eso en dos películas que funcionan como un espejo una respecto de la otra. Así comienza el cinematógrafo. Aplaudí. Aplaudo. Aplaudo. Lo veo aplaudiendo, señor Canillo. ¿Más? ¿Más? Bueno, así aplauden su película cuando la ven. Hace mucho estuviste en el programa por Sangre de mi sangre. ¿Te acordás? No te he oído. ¿Sabes? Un ratito sordo. Estás sordito. Soy sordito. No, que hace mucho estuviste en el programa por Sangre de tu sangre. Sí, hace era mucho un tiempo niño. atrás. Eras un niño. Esa cosa era un niñito. Bueno, hiciste otras películas, algunas se vieron en el Festival de Mar del Plata, todavía no se vieron las películas tuyas, yo pensé que iban a estar en Mar del Plata, esperemos que estén en el Bafisi, y si no tendrás algún tipo de propuesta de mi parte para otros lados. Pero más allá de eso, te quería preguntar de, digamos, Mal vivir y vivir mal, que es un díptico muy particular, muy peculiar. Arrancó en el Festival de Berlín, ahora estamos en Venecia, Sí. en Viena. Y te quería preguntar un poco el concepto general de la película. ¿Siempre pensaste la película bajo la concepción de un díptico? ¿O te diste cuenta después de eso? Siempre desde que pudiera haber clientes en el hotel. Ajá. Y no lo sabía desde el inicio porque no sabía si iba a tener presupuesto para tanto. A partir del momento que sí, eran dos películas, sí. ¿Y el hotel, por qué tenía que ser un hotel? Porque tenía que ser un sitio que fuera un modo de vida y al mismo tiempo una prisión, exactamente por ser un modo de vida. Y un poco como lo ejemplo que doy es Shining. Claro. Sin la parte de terror. Claro.
Y por eso el hotel podría no tener clientes. Claro. Pero es mejor con clientes porque no están solas, están siendo observadas y tienen que comportarse un poco. Uno de los temas que elegís en la película es, digamos, un rango de una madre, una hija, una madre y una abuela. Por lo tanto, son 3 generaciones. Sí, y la abuela ha jodido la vida de la madre va a joder la vida de la hija y así consecuentemente hasta el final de los días. Bueno, eso se ve muy bien en la película. O sea, creo que una errónea lectura de la película sería adjudicarle esa degradación de la vida, o casi por momentos, no sé si venganza, pero sí el empleo de las propias experiencias negativas o de las experiencias de sentirse devastado en la vida contra quien precede o, en su defecto, a quien seguirá. Es decir, eso está. Pero podrían haber sido varones. Vos elegiste mujeres, me parece que es porque siempre has trabajado con mujeres como actrices, ¿no? La chica podría ser un chico. Exactamente. Pero siempre trabajo con las chicas, con mujeres. Además, la relación entre una madre y una hija es más problemática que con una madre y un hijo. Tuve la impresión cuando la vi por primera vez en Berlín, después la vi en Montevideo, digamos que hay como una especie de presupuesto, un saber, llamémosle psicoanalítico, como en las formas exquisitas de trabajar sobre la psicología de las mujeres. ¿Cómo ves eso? Podemos decir que conozco muy bien, o que conocía muy bien Piedad. Y que la actriz que hace Piedad también conocía muy bien Piedad. Okay. Mi idea, pero esa es mi interpretación, las interpretaciones son individuales, cada uno la ve como quiera, claro, como puede, es como es lo título, en portugués, sobre todo en francés, mal de vivre. Mal de vivre es vivir con ansiedad. La ansiedad impide vivir y impide amar de una forma natural. La película, hay muchas cosas para decir. Yo quisiera en algún momento abordar decisiones formales, porque creo que la película en ese sentido para mí es una película que pienso emplear en muchas ocasiones como un modo de introducir un concepto del espacio y un concepto sobre los colores, es decir, hay decisiones cromáticas, como también los encuadres y el sonido, pero eso quisiera hablar en un ratito. Lo que me interesaba pensar primero es el tema, digamos. Tenemos la vida de un hotel, los visitantes del hotel, y vos tomás una decisión extraña, que es, en la primera película, prácticamente los personajes, los que están en el hotel, quedan como en fuera de campo. Es decir, son personajes que sabemos que están, pero todo pasa por la percepción de esas 3 mujeres y algunas personas que trabajan con ellas, que también son mujeres. Te quería preguntar a propósito de la sensación que da en la película es de aislamiento en el propio hotel, a pesar de que hay gente, como si estuvieran alienadas del mundo. Exactamente es eso. Exactamente por esa alienación, como has dicho, que hay clientes. Porque la alienación queda más fuerte si hay clientes, si no están completamente solitas. Porque podrían estar solitas. El hotel podría ser en época baja completamente y estar vacío. Respecto a eso hay algo para mí en la primera, en Mal Vivir, que tiene que ver con el sonido. Da la impresión como si hubieses trabajado el sonido de una forma muy peculiar,
como si el sonido del exterior no estuviera y estuviéramos cerca del sonido de la percepción de las tres mujeres. No sé cómo has pensado eso. Exactamente así, pero eso no es nuevo, eso lo hago desde hace mucho, desde 2003. Desde 2003 que hago esto con los sonidos, desde Noite Escura que lo hago. Sin embargo, acá me parece como el hecho de que está en un lugar encerrado funciona con mayor vehemencia, no sé. Y además es como, da la impresión de que hay una extensión entre el psiquismo de los personajes y la dimensión sonora que la película propone. Tens tempo para respirar. El sonido, los sonidos de los clientes siempre ha sido, estaba bajo la idea que fuera una perturbación para las dueñas del hotel. Entonces, claro, se hizo solamente de su punto de vista. Respecto de eso cambia bastante en la segunda, ¿no? En Vivir Mal. Allí cambia el concepto sonoro. Cambia por una razón solamente, porque las señoras del hotel son más silenciosas. Y se esconden. ¿Se dice esconder? Sí, sí. Se esconden. Claro, quedan... Por eso no son tan oídas, no son tan presentes. Hay algo que me parece fascinante que es el uso musical que haces. Esa canción que se escucha apenas, como si fuera un sueño, cuando ella va a nadar a la mañana. Hay como un fondo sonoro musical. Hay un fondo sonoro musical, claro, pero has comprendido que viene de su iPhone. Sí, sí, sí. Pero después, para quien mira, más allá de que venga del iPhone, la experiencia es de lejanía, ¿no? Y eso le da un clima a la película extraordinario. Intencional, que lo poner como si viera realmente del iPhone y entonces está lejos y no es tan definido. Claro. Pero ha sido el personaje de Piedad que ha elegido la música. Ajá. Me ha propuesto 2 o 3 y yo de esas 2 o 3 he elegido esa. Quedó buenísimo eso. Para mí es uno de los temas más poderosos de la película, es cada vez que va a la piscina, sentir ese sonido de fondo que no acompaña en el fondo. Es más bien una perturbación sonora. Claro, la idea siempre, cuando hay música en mis películas, nunca es para acompañar. Es siempre para perturbar o porque hace parte del personaje que está en escena. Hey! Estás sozinha? Jaime, tira uma fotografia. Estou a ler. Joao, hay algo que me resulta extraordinario de la película, que es los conceptos de encuadre. Sí. Los usos de los planos generales, la relación de la distribución de los personajes en el encuadre. Vos no priorizás el centro del encuadre como
el centro de gravedad narrativo a veces es hacia la izquierda, hacia la derecha, o hay una cantidad de elementos o signos en el plano que lleva a mirar todo, sin priorizar ninguno de los elementos que están en el la encuadre. próxima va a ser peor. Porque en la próxima voy a estar muy influenciado por Paul Klee. ¿Por? Paul Klee. Oh, ok. Esa ha sido la idea. La contribución o la colaboración de Leonor, que ha sido una maravilla que me ha acontecido en la vida, es que ella me impedía que me acercase. Ajá. Siempre peleaba para que no me acercase. Y ha funcionado muy bien. Ahora, la idea del encuadre era un arreglo entre los dos. La idea del vos siempre has encuadrado... la idea del plano, en Sí. sí la concepción del plano era mía. Después lo encuadre final en detalle era de los dos. Ajá. La iluminación es de ella. Bueno, te quería preguntar sobre eso, porque hay algo de la luz en la película que es, sobre todo en la primera, hay un cambio en la segunda. No solamente hay cambio sonoro, no tanto de encuadres, pero sí en relación a la luz en la segunda. Ahora, en la primera hay algo que sucede con la luz, yo diría, incluso con los colores, ¿no? Los rojos, los marrones. ¿Cómo fue esa decisión? Porque es extraordinario, la verdad. Y eso lo elegimos los dos. Los dos. Los colores, las cosas. Había cosas que ya estaban. Y hubo cosas que habíamos puesto. Sí, ha sido una decisión de los dos completamente, sí. Hay también una lectura sobre las clases en el interior del hotel. O sea, las dueñas que son dueñas no del todo ricas, o sea, están en una situación económicamente frágil. Los que van al hotel Que tienen fueran dinero. ricas. Que fueron ricas. Claro, hay una dimensión de decadencia. En ese sentido la película recuerda un poco a la primera película de Lucrecia Martel, Sí. ¿no? Tiene algo de Lucrecia Martel es una gran referencia de Leonor Teles. eso. Ok. Que es una Mismo jovencita, más ¿no? grandes. Tiene 30 años, ¿qué edad tiene? 30, tiene 30. la edad de mi hijo. O sea, si hubieras tenido un hijo como la gente... Sí. Bueno, o sea que es una referencia para eso. Sí. Porque vos sabés que hay A mí algo... me gusta muchísimo Lucrecia, Claro. pero para Leonor es mismo una referencia. Porque vos sabés que hay algo en la película, en el concepto sonoro que remite a la segunda película de Lucrecia, que es La Niña Santa. La Niña Santa. Y en respecto de los encuadres tiene mucho de la primera y de la relación de clase, ¿no? De las personas que trabajan para las mujeres Y los... de mi parte es circunstancial. Es circunstancial. No, me doy cuenta, no es como es una influencia. Lo que pasa es que yo he acabado con Portugal con Fátima. Ok. Llega de Portugal, de todo eso. Y entonces he volvido a mis raíces. Mis raíces son un poco como las señoras del hotel, Ajá. ¿En qué sentido? en sentido de clase social. Ok. Como si estuvieras una clase media que le cuesta perdurar. Que ya fue rica. Ok. O sea que ahí vos podés entender eso no solamente desde el punto de vista dramático, sino desde un punto de vista existencial, que te es cercano. Sí, porque como he acabado con Portugal, con todas mis películas sobre Portugal y sobre las particularidades, las idiosincrasias de Portugal, me he reaproximado un poco o mucho por culpa de un señor que tú conoces, que se llama Nelson Carro, que insiste en Bergman. Un uruguayo que dirige la Cinemateca Mexicana hace 400 años. Parece Matusalén él. Sí. Una vez lo entrevistamos acá en el Cinemateca. Y entonces sí. me reaproximé de Bergman y por la reaproximación de Bergman te lleva a reaproximarte de Strindberg. Ok. Y es lo que hacen ellos.
Claro. Y me dice que ya tenía edad para eso, Es verdad. de parar con las excusas. Ok. Bueno, hay algo de la crueldad del cine de Bergman. Una crueldad asociada a la honestidad psíquica. No respecto de los personajes Más, consigo mismos, sí, sino vos respecto de Lo ellos. parece, porque eso es verdad, pero más de Strindberg que de Bergman. Que de Bergman. Está bien, entiendo. El punto de partida, el primer punto de partida de Malviver ha sido 2 o 3 obras de Strindberg. Ajá. ¿Cuáles? Que no los dice en español. ¿Decirlos en portugués o en el idioma original? Va, en sueco no creo. En inglés la principal es The Creditors. La otra es Lo Padre. Ajá. Y creo que la tercera es La Pascua. ¿Pascua se dice? Pascua. Pascua. O sea que de ahí viene, digamos, esa dimensión de una forma de representar la psiquis que es absolutamente impiadosa, ¿no? Sí, pero después nos alejamos de Strindberg y la película ahora es más yo que Strindberg. Te quería preguntar sobre algo que pasa con los reflejos en la película. Es el hotel que lo permite. El hotel lo permite. El hotel lo permite. El hotel ha sido hecho por un gran arquitecto de Porto, de la generación anterior y maestra de Álvaro Siza Vieira, Ajá. que era un grupo de arquitectos muy buenos. Y entonces la arquitectura del hotel es espantosa. ¿Cómo llegaste a ese hotel? Ese hotel lo conozco desde que tenía 6 o 7 años. Increíble. Era un hotel a donde mis padres, mi padre y mi madre, me llevaban los fines de semana a esa piscina. ¿A esa misma piscina? Esa misma piscina, una piscina enorme. O sea, ¿conoces el lugar muy profundamente? No. No. Me acordaba del lugar muy profundamente, Que es distinto pero que conocerlo. tenía un miedo inmenso que estuviera destruido. Ajá. Bueno, igual se nota que es un hotel de otro tiempo, ¿no? Sí. Y que sobrevive a nuestro tiempo casi por milagro. Lo milagro tiene una explicación. ¿Cuál es? Es que el dueño del hotel es arquitecto. Ajá. Y es el hijo del arquitecto que lo ha hecho. Entonces lo preserva. Ah, ok. Claro, Por eso eso también lo es, milagro. porque además de que es una clase en riesgo de extinción, lo que vemos en la película, también es una forma de la hotelería que también está en extinción. Ese tipo de hotel no tiene posibilidades de existir en el tiempo. Eso también pareciera ser parte Sí, de la película. Infelizmente sí, pero ha tenido un resurgimiento después de la película. Espantosa. El hotel está muy grato. Parece extraordinario cómo se filman las escenas en la cocina, los planos generales sobre... El hotel lo permite, el hotel es increíble. Es increíble, ¿no? Increíble. La madera. Hay cosas que haces con los diálogos, me parecen notables. ¿Cómo se dice? Los Lo muebles. que ves a través de ventanas que son Sí. a donde no debían de estar Sí. y que te permite una profundidad de 2 o 3 escenas al mismo tiempo. Bueno, es la arquitectura eso es del hotel. increíble. Ahora también ahí vos trabajás sobre algo que es, para mí, una genialidad, que es, hay momentos que los diálogos están en una situación de juxtaposición. Uno no sabe a qué diálogo prestarle atención. Eso me pareció también una forma magnífica de entender ya no solamente la posibilidad de un plano en profundidad de campo, sino el sonido disperso, donde uno tiene que decir, ¿y ahora qué atiendo? ¿No? Eso es intencional, eso lo hago Ya sé desde que- hace mucho. Pero acá te ha salido como nunca, me parece. Sí, no. ¿No? No.
¿Dónde te salió? Noite Escura es todavía Mejor. mejor. Vamos a ver, la tengo que volver a ver. No la veo Noche Oscura. Es hace diferente, mucho. pero No. ha sido a donde ¿Sentiste empezó todo eso. donde empezó todo eso? La película es extraordinaria. Gracias. Las señor. dos películas. En realidad es una o dos, no sabremos. ¿Qué? No sabemos si son dos o una. ¿Cómo la pensás? ¿Son dos o una? Dos. Dos. Me voy con él. Muchas gracias. Y hace cortes artísticos y todo. Sí, claro. ¿Qué te crees que sos? ¿Qué te crees que sos vos? ¿Que solo vos podés encuadrar?